Merhaba sevgili izleyiciler. Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mide helikobakteri. Ben daha önceden bununla ilgili bir video yayınladım. Şu anda ekranlara geliyor. Ben o videoda nasıl midemi hasta ettim, neler dokundu, nasıl bu kadar ilerledi ve çözümünü nasıl buldum kendimce anlattım. Ancak mide öyle bir organ ki onu iyileştirdiğinizde dokunan bir şeyleri yediğiniz zaman tekrardan aynı hastalıklar nüksedebiliyor. Helikobakteri bitse bile mideniz yıpranmış ve zarı incelmiş olduğundan dokunan bir şey yediğinizde hemen mideniz ağrımaya, sancımaya, hazmetmemeye başlayabiliyor ya da rahatsızlandığı için fazla asit üretebiliyor. O videoda anlattığım gibi ben aslında midemi iyileştirdim. Uzun bir zaman mide zarını da kalınlaştırdım. Söylemiştim, ağız sütü kullandım, oksijen aldım diye. Ancak midemin çok iyileşmesine güvendim. Baktım turşular yiyebiliyorum, acı biber yiyebiliyorum ve bir zaman sonra yapmamam gerekir ancak çok sevdiğimden arada sırada asitli içecekler de içmeye başladım ve midemi tekrardan bozdum. Bana soracak olursanız o videoda anlattığım kadar hiç hastalandım mı? Hayır, o kadar atak geçirmedim, o kadar kötü hastalanmadım. Ama mideme dikkat etmediğim zamanlar ya da stresli durumlar yaşadığım vakit midem ufak tefek rahatsızlıklar yaşadı. Bir iki günde bunları çözmeye öğrendim ve çözdüm. Böyle bir atak geçirdiğinizde iyileşseniz bile nasıl çözmeniz gerektiğini, hemen nasıl kurtulmanız gerektiğini bu videoda sizlere anlatmak istiyorum. Bu arada bazı kişiler bana hayır biz ilaç kullandık hemen iyileştik, siz yanlış biliyorsunuz diyorlar. Bazıları da evet biz de sizin gibi olduk, ilaç kullandık iyileşemedik, ne yaptıysak olmuyor, sürekli hastayız ve bu yaşam kalitemizin düşmesinden dolayı çok mağduruz diye yazanlar oluyor. Sevgili arkadaşlar, bu benim söylediklerim kanun değil ve herkes de böyle olacak diye bir kaide de yok. Sevgili izleyiciler, her insan yaratılış itibariyle birbirinden çok farklıdır. Bir nebze de olsa evet zehir hepimize dokunsa da hepimizde gösterdiği tepkiler farklı farklı olabilir. Dolayısıyla ben de bu böyle olduğu için herkes yanlış bilgilendiriyorum. Herkes de böyle olması gerekir diye bir şey söylemiyorum. Sadece benim gibi aynı sorunu yaşayan arkadaşlarla burada toplanıp sorunu çözmek amacıyla hazırlanmış bir videodur bu. Bu arada mide helikobakteri ile ilgili hazırlamış olduğum videoda çok seyredildi ve çok yorum geldi demiştim. Orada yorum yazan arkadaşların, yani edepli ve terbiyeli yorum yazan arkadaşların hepsine tek tek dönmeye çalıştım. Çünkü hasta olan insana karşı bir merhametimiz, sevgimiz ve saygımız var. Üzülüyoruz, bir insan olarak üzülüyoruz ve tez zamanda şifalar bulmasını istiyoruz. Yine bu rahatsızlığı çeken arkadaşlar orada girip yorumları da okusunlar. Sağ olsun izleyicilerin çoğu nasıl şifa bulduğunu, farklı farklı yöntemleri orada anlatmışlar. Bana yarayan size yaramayabilir ama oradaki bir yöntemden şifa bulabilirsiniz. O yüzden mutlaka o videonun yorumlarını da okumayı ihmal etmeyin. Sevgili izleyiciler, diyelim ki bir şey yediniz, midenize dokundu ya da stresli bir olay yaşadınız ya da üzücü bir haber aldınız. Mideniz birdenbire asit salgıladı ve hemen rahatsızlanmaya başladınız. Başa çıkamıyorsunuz, çok sıkıntılı bir atak geçiriyorsunuz. Bu arada antiparantez bir şey anlatmak istiyorum. Doktor Selman Hoca'nın bir videosunu seyretmiştim. O videoda mide kanaması geçirilen bir hastaya getiriyorlar. Hastada sıkıntı yok, sadece üzücü bir haber alması dolayısıyla midesi birdenbire deliniyor ve mide kanaması geçiriyor. Selman Hoca şöyle açıkladı. Biz yemeye başladığımızda, yani çiğnemeye başladığımızda midemiz bir mukus salgılıyor ve o midemizi koruyor. Akabinde salgılanan asitler midemize zarar vermiyor. Ancak yemek yemediğimiz için aldığımız üzücü bir haberde birdenbire vücudun asit salgılamasıyla mide korunmasız olduğu için delinebiliyor. Peygamber Efendimizin bir sünneti vardı, hatırlayalım. Yemekten önce tuz yerdi. Tuz midemizin mukus salgılamasını sağlıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yemeğe başlamadan 5 dakika önce tuz da bu işimizi görecektir. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Ben mide ağrısının olduğu atakları nasıl atlatıyorum? Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi birdenbire mide gaz topluyor ve bağırsakları da bunu veriyor. Çok affedersiniz, geğirme gibi problemler olmaya başlıyor.
Böyle bir durumda anlayacaksınız ki mideniz rahatsızlanmaya başlamış ve ne yeseniz dokunup mideniz ağrımaya başlıyor. Bazıları mideyi böyle bir durumda boş bırakmayacaksınız dese de benim midem boşken rahat ediyor. Öncelikle karnımız tokken asla yatıp uyumuyoruz, dümdüz durmuyoruz. Çünkü mideye hapsoluyor yiyecekler ve asitler orada birikiyor, ağrıtıyor, midemizi bulandırıyor. Sevgili arkadaşlar, böyle bir atakta ben aç kalmayı tercih ediyorum. Çünkü yediğim zaman daha fazla ağrıyor. Mide bana bir şey değdirme, acıyor, canım acıyor diyor. O yüzden de mideyi dinlendirmek lazım. Nasıl yaranıza dokunamıyorsanız, onu bandajlıyorsanız mideye de dokunmamak gerekiyor. Lütfen yorumlarda buna itiraz etmeyin. Herkesin bünyesi farklı farklı. Sadece benim bünyem gibi olanlar için anlatıyorum bunu. Sizler de birçok şey denemişsinizdir arkadaşlar. Belki aynı sefa çayı, belki brokoli kürü, belki karbonat, belki İngiliz tuzu, belki oksijen benim gibi, belki ağız sütü ya da süt. Aklınıza ne gelirse herkes denemiş bir kere bir şeyler. Hatta kudret narı da var bunun içerisinde. Çörek otu yağı var, zeytinyağı var. Şimdi dostlarım, benim böyle bir atakta en güzel çözen, midemi çözen, rahatlatan ve en hızlı iyileştiren şey ayva hoşafı oldu. Onu da sizlere açıklayayım. Bir ayva için 3-4 bardak su koyuyorum ki kaynarken çekiyor kendisini zaten. 3-4 yemek kaşığı da almadan 10 dakika önce şeker dolduruyorum. Ve bu ayva hoşafını 30-40 derece civarındayken de içiyorum, tüketiyorum. Sıcak sıcak mideme çok iyi geliyor. Çok fazla aç kalabilirseniz aç kalmayı deneyin ki ben kalamıyorum. Bütün gün ayva hoşafını içip akşam da bir fırında uskumru balık yemeyi tercih ediyorum ya da patates haşlaması ki o bile dokunuyor. 2 gün boyunca bu şekilde ayva hoşafını tükettiğiniz zaman ki bu günde 8 bardak olabilir. Yani bunu 3 öğüne bölebilirsiniz. Güzel ve ılık bir şekilde olması lazım. Midenizi 2 günde yatıştıracaktır. Aynı zamanda bunun posasını da yiyebilirsiniz. Sabah akşam mide koruyucu hapınızı da almayı unutmayın lütfen. Yine antiparantez belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu söylediklerim doktorların verdiği ilaçlarla çare bulamazsınız. Yani yetersiz kaldığı noktalarda alternatif tıbbı deniyoruz. İlk önce bilime inanıyoruz, güveniyoruz. Çare bulamadığımız noktada alternatif tıpla işimizi çözüyoruz. Bunun haricinde mide koruyucu gibi tahin de yiyebilirsiniz, bir yemek kaşığı. Tahin de çok etkili. Yine zeytinyağı içebilirsiniz aç karnınıza. Zeytinyağı da çok iyileştirici ve mideyi koruyucu özelliğe sahiptir. Brokoli kürünü de ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben brokoli küründen de çok şifa gördüm. Mideme dokunulacak bir şey yediğim ve midemi bozduğum zaman brokoli kürü de mideme çok iyi geliyor. Böyle ağır bir mide atağı geçirdiğiniz zaman da aç karnına ayva hoşafınızı içtiğinizde ya da brokoli kürünü içtiğinizde brokoli kürünün pasosunu yiyebilirsiniz. Ayva hoşafın da aynı şekilde pasosunu yiyebilirsiniz. Çok açsanız eğer 2-3 tane yumurta haşlayıp katı yumurta yiyebilirsiniz. Hem karnınız doyar hem de mideniz dinlenmiş olur. Bunun haricinde balık yiyebilirsiniz fırında. Bunlar yağlı balık olursa daha faydalı olacaktır, yumuşak olacaktır. Hangileri olabilir? Somon olabilir, palamut olabilir, uskumru olabilir. Bir fileto, 1,5 ya da 2 olabilir. Böyle dönemlerde çok yemek yemeyin. Zaten mideniz hazım zorluğu yaşıyor. Daha çok midenize yüklenerek onu rahatsız etmeyin. Dinlendirin ve iyileşmesi için ona zaman tanıyın. Yine haşlanmış patates yiyebilirsiniz. Salçasız, zeytinyağlı yumuşak sebze yemekleri yiyebilirsiniz. Mesela bu nedir? Kereviz olabilir, kabak yemeği olabilir. Diyeceksiniz ki çok kötü yemekler tarif ediyorsun. Bunlar yenir mi? Evet, 2 gün ya aç kalacaksınız ya da midenize hiç zarar vermeyecek bu yemeklerle karnınızı doyuracaksınız. Atağı geçirmeniz için bunlar şart. Yine böyle bir atakta birebir iyi gelecek başka bir tarif veriyorum. İngiliz tuzu. Sabah aç karnına 1 bardak suya 1 yemek kaşığı İngiliz tuzu atıp karıştırıyorsunuz. Tadı biraz acıdır. Ve midenize, bağırsaklarınıza lağman yapmasını bekliyorsunuz. 2 saat hiçbir şey yemiyorsunuz. Ancak şunu söyleyeyim. İngiliz tuzu bir günlüğüne rahatlatır. Midenizin tamiri için ya ayva hoşafı ya da brokoli kürü şart. Mutlaka bunları uygulamak durumundasınız. Şimdi sevgili izleyiciler, sadede geleyim. Benim o videoda anlattığım acılı dönemleri yaşamak zorunda değilsiniz.
çözümlerinizi bildikten sonra o acılı atak dönemlerini bu şekilde atlatabilirsiniz. Sağlığınıza duacıyım. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Bütün hastalara tek tek cevap vereceğim. Ukalalık yapanları da engelliyorum. Kusura bakmasınlar. Çünkü onlar hasta değiller. Sadece ukalalık yapmak için video seyrediyorlar. Ben bu videoyu sadece hastalara hizmet amacıyla hazırladım. Bazı hasta olmayan insanlar seyrediyor ve video çok uzun diyorlar. Video uzun falan değil. Hasta olanlar her kelimesini tek tek kayıt altına aldık, çok doğru söylüyorsun gibi yorumlar yapıyorlar. Dolayısıyla hasta olmayanlar bizi meşgul etmesinler. Diğer arkadaşlara, yorumlara ve hizmete açığım. Sizlere şifalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler.